Oğlumun beslenmesini hazırlıyoruz. İlk önce tereyağını koyuyoruz. Utangaç olduğu için böyle yapıyor. Çiğ köfte sosunu koyuyoruz. Sonra nerede lan? Adası nerede? Adayı nereye koydun lan? Oğluma çok iyi davranıyor. Biz böyle anlaşıyoruz. Sonra bir gigabyte telefonu koyuyoruz. Adayı nereye koydun? Söyle. Sonra da adasını koyuyoruz. Sonra da minimum çikolatasını koyuyoruz. Evet, oğlumun beslenmesi hazır.